Lo nhòi e le lòi. Qu'i avè un còp un òme e ua hemna qui s'èran maridats amassa. L'òme que s'aperèva Nhòi e le hemna que s'aperèva Lòi. Au cap d'un temps qui s'èran maridats, le Lòi que tombèt malaude, malaude, malauchanga. E dab aquò, lo trabalh ne se hadè pas. Tèrreliu, tincle o hodin, tot lo benhòt qui tinèn a braças que se'n tornèva a padoenc. Lo quite let de les flors, dauant tan esmerit, au redís deu portet deu casau, que hadè le hotja a tot vinent. Feniantau, tè, ce hadè lo vielh pipin, jo, tè, si ma defunta èra estada atau, li aurí viste hèit passar lo flaquèr dab mon pedic de chanca sus l'auret de l'esquí. E bruts, e nhica-nhaca au larèr, au lòc de potics e de paraulas amistosas, n'èran que planhits hens lo leit noviau on los praubes ahurbits s'ajaquèvan cuu e cuu, lo còr tot escarraunhat de meshidença e de dolor. Si èri a ditz, ce hadèn los vesins, jo que me botgerí. Aquò que pòt estar mau balhat. De si qu'entene díser, Nhòi e Lòi que s'avisèren portant d'anar trobar le Marionina de Virepleuc qui èra coneishenta en quiras causas. Aquò, ce ditz le Marionina, après auer hèit los signacles chardits a qui n'a pas lo don, aquò qu'es mau de Senta Margalida, que farà anar a les hons. Le hont de Senta Margalida? E on es aquò, Marionina? Ò, si l'an pas hèit deu mau e si s'es pas mudada, deu estar pròche deu molin de Vireporin. Ves en cusirat. E donc, l'entredoman, que partiren en cèrcas, sens les micas hens le biaça dab ua pechòta per adob. Un còp passat lo Fiuau e lo Virehuc, que gahèren le lana. Com èra le lana de queth temps, escarniosa au praube monde! Qu'èra l'estiu. Le secrissa qu'avè hèit deu peishen ua brèca apriga de rasa qui s'esplendiva shet nat tèrmi. Ençà enlà, un parc enmanchilat hens sa capula de lana, un vit de cira d'aulhèr apitrat sus tres paus au mei de le blanca graumada deu tropèth. Hòu, aulhèr, sabetz-vos on es le hont de Senta Margalida? Mes lo chancat, tirat de son saunei, que hit un signe com qui non sap. E marcha, e marcha! Suu telèr de cèu blu qui los hulhè a l'endauant, que pareishut un boluc de pins prometur d'ombrèira, mes, tant qui se n'aprochèvan, que s'eslariquèt a n'estar mei que quauques croquèis espareits. Au lòc d'ua lagua qui viren lusir pausa dauant d'i estar, ne trobèren qu'un charnèr de limpòrna verdosa. Un tuc cruquepelat, dont pensèvan véder lo molin tan cercat, que s'aflaquèt en ua machanta pujada, tot just per les i endolorir un chic mei le tenelha. Sus umbes de le lòia, ua capa de plomb que pesèva com lo tac. Lo hèu que li avè pujat au còr, qu'èra hissanta de pertot. Ò miarras deu diable, que vam s'i prir ací capvath, per tu que serà bien hèit, mes jo, maha aquí. Urós, los charmis de le lana viren pas tots de mala part. Tot sobte, ua coma verdelhanta que se muishèt aus sons pès. Lo bròi indret, cassiòts, vèrns, saus e sanguinas que s'i barrejèvan lo hulhatge tendre e minhard. L'irilha, lo marsulas e los chucamèus, arrusplats tan hauts qui podèn, que se pindolèvan en flòcs e garlandas au sebercèu d'un arriu d'aiga clara. Lo nhòi e le lòi, après d'ua pausòta per ne pas se sanglaçar, que s'arlupèren ua bèra lampada e que s'asseitèren plat e plat, jompats per lo gargòt de l'aiga. Estadits qu'èren, mes le frescura e le doçor qu'arrecalhiuèren viste los joens brusquits per le vita. Damisèlas e papilhons de tota color que s'entrepassèvan e que se turtèvan com pegalhons en sus de son cap. Ua mòla de peishs que hadè a le barra panada en un gorg. Tot d'un còp, un polh, un aut polh. Pr'ua clichèrna florida, en un tust d'arrosèr sauvatge, que viren dus mainatjòts qui se banhèvan tot nus sus un hons planèir de sable blanc. Que hadèn a les chascadas e, per se'n virar l'un de l'aut, que s'estuièvan còp sec devath l'aiga cap e tot. Com s'amusèvan aquiths gojatòts! Qu'estèt per lo Nhòi e le Lòi le vista deu bonur qui n'avèn pas jamei coneishut. Estèt lo bon Diu o estèt lo diable qui les i junhut los pòts? Sons pòts que se trobèren junhuts en un potic qui n'avèn pas jamei imaginat en sas malhas lire-lire. Hòu, anjolics, sabetz on es le hont de Senta Margalida? Frrr! Los anjolics partits, mes lèu tornats. Qu'èm deu molièr de Vireporin, mamà qu'ic sap ben on es le hont. Bona figura, bon fricòt, bona jaça, qu'aurén tot aquò lo Nhòi e le Lòi au molin. L'endoman, davant só luvat, le Lòi que hit sas devocions e que se'n tornèren còr liugèr. E fèt deu potic, deu miracle de Senta Margalida o de le volontat deu bon Diu, au cap de quauques mes, que los i vadut un nin e le Lòi qu'estèt guarida. Après aqueth n'aurén hòrt d'auts, e si lo conde n'a pas coda, que s'acaba per ua bèra codrilha. Adishatz monde, bon, be que cau que vos didi quauque petit decò sus nòste praube Lon d'Artigas, dont se ganhèt lo concors en dialèctes regionaus, pareishut en lo jornal Sud-Ouest lo 19 d'agost de 1947. Lon d'Artigas qu'èra vadut au quartèir de Le Hite lo 15 d'octobre de 1900 e que morit a Biscarròs lo 3 de hiurèir de 1979. Qu'èra geomètre a Biscarròs e l'ostau de familha, le soa maison, qu'es unqüèra a Le Hite, que's pòt unqüèra véder, qu'es estada tota arremolida e que data de 1837. Un Lon d'Artigas, qui cau saber tanben, qu'estó lo corresponent entau País de Bòrn deu Simin Palay pro son diccionari. E l'arrehilh deu Lon d'Artigas, que se hèi Benoît d'Artigas e Benedèit d'Artigas, que viu uei a Sabres, on es pintre, artiste pintre. Donc, aqueth document tanben, qui cau saber, que m'estó dat pro praube René Lalanne, dont èra geomètre a Biscarròs e dont avè pres le seguida deu Lon d'Artigas.